dilelu. Heddiw, rydyn ni am wneud fy ngwaith cartref, sef gwneud porthwr adar. Hwre! Rydyn ni angen caws wedi gratio, Hadau cnau a raisins, a lard. Potiau iogwrt, llinyn, poleni, screwdriver, siswm, a poleni. Gynta, rydyn ni yn gwneud twll yn y potyn iogwrt a rydyn ni'n defnyddio screwdriver. Gewch chi iwsio be bynnag da chi isio. Iawn, efo chydig o help mam. Rydyn ni fo chwyddo. Mae'n anodd i weld. Nesa rydyn ni am gwneud llinyn fel hyn. Rwan, rydyn ni'n rhoi y llinyn trwy'r twll bach o tu fewn i'r iogwrt ffwrdd â ni. O, dyna ni o diwedd. Enfi. Rwan, mae'r darn hwyl. Sef torri'r lard mewn sgwariau ac rhoid o mewn i'r bwlan. Ffwrdd â ni. Torri, torri, torri. Rwan, ychwanegu Caws hadau ac cnau ac raisins. Ffwrdd â ni. Oh, wow. Rwan, cymysgu gyda dwylo. Ew. Wow. Ddim yn dimlo'n neis. Na di. Rydw i'n meddwl bod yn barod i roed yn y pot iogwrt. Beth o'n ddechrau? Jerry wedi gweld i'n chwerthin hyn. Ti'n gymaint. Lily! Dwi'n meddwl bod hynna'n ormod. Sio ar ôl bwyd chdi siw fydd adar cilfoda ni gyd yn dew. Rwan, yr unig beth rydyn ni angen neud ydy rhoid o yn yr hagos. Oedd o'n teimlo'n ar dwylo fe.
ond gawson ni hwyl. Felly, mae'n amser i roi rhain yn y rhewgell i'w oeri. Ac gweld pa adar bach ddeith i tu i ein ardd ni. Tweet, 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 tweet. Felly, welwn ni chi fory. Diolch am wylio. Hwyl am y tro. Tara! Ta-ra! Tweet, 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 tweet. Bore da! Dyma'r porthwyr adar. Reit, a'r unig beth rydyn ni angen neud rwan ydy codi nhw i fyny. Wel, tynnu nhw. Waw! Ta-da! Barod i'r hongian yn yr ardd. Beth am i chi dwi'n neud yn? I weld pa adar deith i'r ardd chi.